Ɣas akka d-yuɣal zzman. Tuccḍa ma tt-ɛiwdeɣ fell-am. Seg wasmi tɛerqeḍ iberdan. Fell-i yeɣli. Ass-a medlent tewwura. Ulac wa d-yerran tiɣri. Tanemmirt-nwen imi d-terram i teɣri-nneɣ, ansuf yis-wen s lferḥ d ameqqran i d-nemlal ass-agi di teswiɛt-agi n lferḥ. Di tazwara, ad nesnemmer ACM ɣef uqerruy-ines Mass Yusef, i ɣ-d-yessuddsen tameɣra-agi, i ɣ-d-yessemlalayen yal ass di teswiɛt n lferḥ. Ncallah tewwim talwit, ad terrem yid-wen talwit. Uqbel ad kemmleɣ awal-iw, ad d-siwleɣ i Tafat Usirem. Tanemmirt. Azul akk fell-awen. Amek tettilim? Amek tettilim? A lǧiha-agi, awa, tkunjlim kunwi, a? Ɛawed sleɣ, amek tettilim? S lferḥ d ameqqran ass-agi-na, tikkelt tamenzut. Awal-a ɣer Leqbayel n Kanada, d acu kan teɛma-yi-d ciṭuḥ tafat, ur ken-id-ttwaliɣ ara akkit. Kunwi tettwalim-iyi-d, ẓriɣ. Franchement, je suis très, très contente. Et tikkelt tamenzut dagina. I ssarameɣ mačči d tikkelt taneggarut, neɣ ala tin yellan. I ad d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i Mass Yusef ɣef leɛraḍa i d aɣ-d-iɛreḍ ɣer dagina. Ilaq-aɣ sin imikruten. Tagi atan iserreḥ yiles-is, tebɣa ad tehder ɣef urgaz-iw, akkagi. Ah? Ɣezzif yiles-im, ad tmeslay ɣef urgaz-iw, nekkini, amek? Awa, nniɣ-am akkagi, a tin yennan s leɛqel kan, yak, ah? Donc, am akken akk teẓram, argaz-is d yiwen i d-yekkren di twacult n yinaẓuren. Donc, ihi, ad nsiwel i Kidi. Meɛna teckumt ddḥis, yak? Ad ttgeɣ fell-akent. Ḥadremt arraw-nkent. Am ulac teẓram akk, yak? Ihi, tanemmirt. Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, mliḥ yid-wen. La première fois. Lukan ad nemlil yiwwas, nekk yid-m ad nemseqsi. Aṣel amek yekka lḥal-as, ula d lbaṭel fell-i. Lukan ad nemlil yiwwas, nekk yid-m ad nemseqsi. Aṣel amek yekka lḥal-as, ula d lbaṭel fell-i. Lɛessas, acku neɣra d mekmani, isekker lweqt deg uɛekkaz, akken ṭṭaleb lɛerci. Tayri, Merṣaḥ beddlen wussan. Aya d acu tamezwarut, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen i Bel Media. Akka. Tanemmirt-nwen imi d-tusan ar dagi ɣur-i, neɣ ɣur-neɣ plutôt, nekk akked Massi. Donc, ass-a d tamezwarut i d-usiɣ à Montréal. Franchement, le public n Montréal, ack-it, ack-it, ack-it. Donc, ça m'a fait vraiment, vraiment plaisir imi lliɣ dagi yid-sen, imi nesɛedda yiwet tmeɣra tgerrez mliḥ. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen seg wul-iw. Ay aɣrib yeǧǧan tamurt, bezzaf tesɛeddaḍ leɛwam. Ddunit-agi tebɛ-itt lmut, ɣas ḍewwer udem-ik s axxam. Neẓra d acu ara d-ḥku, neɛlem yak d acu ken-irfan, neɛlem yak d acu ken-irfan. Wa iruḥ yettabaɛ aɣrum, wa yezɛef qebren wurfan, wa yezɛef qebren wurfan. Newkel Rebbi i zzman amcum, yefreq lɛebd d imawlan. Newkel Rebbi i zzman amcum, yefreq lɛebd d imawlan. Aywa! Ay aɣrib yeǧǧan tamurt, bezzaf tesɛeddaḍ leɛwam. Ddunit-agi tebɛ-itt lmut, ɣas ḍewwer udem-ik s axxam. Tiɣrati, tiɣrati, tiɣrati. Ɣas akken d iɣriben, ad sen-nferḥ i ddunit. Ad sen-nferḥ i ddunit. Akka yargaz lɛali. Dɣa usiɣ-d ad d-iniɣ, ncallah ad d-nuɣal ar dagini. Ncallah la salle un peu plus grande, axaṭer sliɣ belli xilla ur d-kcimen ara. Et makken i d-usiɣ ar dagi ar Kanada, makken i d-nniɣ belli complet, à le moment-nni i d-sawlen xilla lɣaci akkagi ad d-aɣen les tickets. Donc, ncallah la prochaine fois ad tili dans une plus grande salle. Tanemmirt-nwen, ad wen-d-rnuɣ seg wul-iw. 16 di leɛmer-is am lmakla, nɣan-d i wallen-is a gma, gma. Akul d lebḥer i kem-iččan, xas melḥen waman, ay ččur d nekkini, ay ččur d nekkini. Wagi d nnḍ aberkan, medden yakk ẓran, i lɛinani, i lɛinani. 16. 16 leɛmer-is rnan-tt-id akken, nɣan-tt i wal. Bay, bay, bay! Azul fell-awen. Bon, je suis très content d'être là ce soir. Je me présente pour ceux qui ne me connaissent pas, je suis Koussay, le frère de Kedim, son producteur et son manager aussi. Je suis très heureux, ça s'est très bien passé, la salle, elle a été remplie. Il y a eu beaucoup d'ambiance. On est très content d'être ici à Montréal pour la première fois. Inchallah, ad d-nas encore d'autres fois. Voilà. Saḥit, tanemmirt-nwen à Montréal. Amen ya lalla kif yili. Eh, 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 ad nɛic amek i ɣ-yehwa. Akken i tt-nenwa. Ad ɛiceɣ amek i yehwa. Akken i tt-nenwa. Eh, eh, eh. Allez. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Fell-am acḥal i terna taksiwt-agi n Leqbayel. Dagi neɣ di tmurt-nneɣ, mazal d nemmekti laṣel. Ad kem-awiɣ s anda yehwa. lalla, am d-hduɣ tilelli, ɛemli a lalla, bru yili, awa. Ad nɛic amek i ɣ-yehwa, akken i tt-nenwa, ad tɛicem amek wen-yehwa, akken i tt-tenwa. Azul akk fell-awen, ssarameɣ akk widak akk i d-yusan ar dagina sɛeddan akk taswiɛt, lweqt akk igerrzen. I s lferḥ d ameqqran, i tikkelt tamenzut nerza-d ar dagi ar Kanada, plus exactement ar Montréal. I ssarameɣ mačči d tikkelt tamenzut, i mačči d tikkelt taneggarut. I ncallah ala di teswiɛin n lxir ara nettemlili. I ssarameɣ tadukli n Leqbayel ad tili yal tama, yal tama, yal tama, wa ten-nettwali akka ferḥen. Ay, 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 imi ur d-tettuɣal. Ay, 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 imi ur d-tettuɣal. Ay, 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 imi ur d-tettuɣal. Leḥmala tufa-yi tekkes, yid-ɣas trennu. Tiṭ kem-cedhan, tuyas fell-am iɣeẓẓan tettru. Leḥmala tufa-yi tekkes, yid-ɣas trennu. Tiṭ kem-cedhan, tuyas fell-am iɣeẓẓan tettru. Ay, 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 terniḍ-as lgaz i tmes. Ay, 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 yettimiɣ nnfas afu. Ay, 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 terniḍ-as lgaz i tmes. Ay, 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 yettimiɣ nnfas afu. Acu yessewwen lexrif d ageffur ilemlumen. Acu yessewwen rraf d ayen d meẓẓiyen. Acu yessewwen lexrif d ageffur ilemlumen. Acu yessewwen rrezq d ayen d meẓẓiyen. Ay, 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 d ayen d meẓẓiyen. Azul fell-awen. Lɛeslama-inek, a Lḥusin Belmidia. Tanemmirt-ik. Déjà, ad k-id-cekkreɣ ɣef leqdic-agi i txeddmeḍ akka, chaque événement tettiliḍ yid-neɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. I la publicité daɣ i txeddmeḍ. Lgala, akken teẓram, iɛedda akken iwata. On s'excuse, on s'excuse, widak ur d-kcimen ara, vraiment, on s'excuse. On s'attendait pas vraiment. Ad cekkreɣ vraiment, vraiment le public qui nous fait confiance. Ad cekkreɣ les organisateurs. On a vraiment essayé de faire le maximum pour faire rentrer tout le monde, mais la capacité de la salle, la ɣaleb, telḥeq ar lḥedd-is. Donc, widak i yeqqimen deg berra, ad sen-iniɣ, on s'excuse, on s'excuse, mais la prochaine fois, on va prendre d'autres dispositions bac ad nexdem un spectacle à 1000 personnes ou bien plus que 1000 personnes. fell-awen, Massi yid-wen. Tazwara, bɣiɣ ad cekkreɣ merra i widak i d-yerzan ar tmeɣra-agi s tayri, s ccuq d leqder. Ula d nekkini ad ken-d-iniɣ tanemmirt-nwen, amek i tettqadarem, amek i ɣ-tḥemmlem, i ken-ḥemmleɣ. Ur tettuɣ ara daɣen ad cekkreɣ Bell Media i leqdic-agi, i ufus-agi lemɛawna i d-fkan i gma-tneɣ Yusef, neɣ merra widak iqedcen i tmeɣra-agi. Tanemmirt-nwen, Massi dima yid-wen, d zzbib a mimmi. Je veux le feu ! Ccṛeḥ n wulawen, tilki n leḥmala, ass-agi mlalen, ccṛeḥ n wulawen, yella umayan, kemm s ṣṣaḥa, tuli leḥnina, lemḥa, ccṛeḥ n wulawen, tilki n leḥmala, ass-agi mlalen, ccṛeḥ n wulawen, yella umayan, kemm s ṣṣaḥa, tuli leḥnina. Tout le monde. Ad cekkreɣ aussi les musiciens, les artistes, les sponsors, les médias, akk igad i yettekkin deg leqdic-agi, lgala-agi, tella réussite le spectacle-agi. Tanemmirt, à la prochaine, inchallah. Bientôt, ad yili un autre événement. Ad t-id-afficiɣ dans à peu près 2 mois, ad d-afficiɣ un autre événement, inchallah. Nebɣa ad nzux cwiya zeɛma fou de toi. Ur tefkim ara akk la chance. Serreḥ-as kan. Bɣiɣ ad ken-id-seqsiɣ, ur tceḥḥet ara ɣef les photos, ad kent-id-seqsiɣ tura. Truḥemt ar tmurt neɣ ur truḥemt ara? I dagi truḥem? Awa, tratim yiwet lḥaǧa. Kunwi daɣen cukkeɣ, truḥem neɣ ur truḥem ara? Llan widak iruḥen? Llan. Widak ur ruḥen ara, wen-d-nniɣ tratim yiwet lḥaǧa. Tinhinan, truḥeḍ? Ah, tratim yiwet lḥaǧa. D acu-tt? Faṭima Kermus. Oh, yerna akermus-nni n tmurt d zzbib a mimmi. Ah ouais. Ay, la zzbib ulac lkermus. Ah. Tanemmirt. Donc, bla leɛḍil, ad nsiwel i unaẓur-nneɣ i d-yusan si Lezzayer. Mačči tikkelt tamenzut i d-irza ɣer dagi ɣur-wen. Am i ken-iḥemmel, am i t-tḥemmlem, i d-yuɣal ar dagina. Ad ken-issefreḥ, ad tferḥem. Bla leɛḍil, ad nsiwel i mumi? I Massi. D zzbib a mimmi, ferḥem!